Dewch gyda mi am dro i lan y môr, i Sir Fôn, ar gyfer dechrau canu, dechrau canmol. Fe fyddwn ni'n sôn am draddodiad cyfoethog yr ynys o safbwynt Cristnogaeth, a mwynhau roi yn hoff ymynau, ac wrth gwrs, yn gwerthfawrogi prydferthwch yr ardal hon o Gymru. Dechrau canu, dechrau canmol, o Ynys Môn, nos Sul, hanner awr 7, ar S4C.